MLA kilik apharman Rongkhang LAC angkang Kopili constituency arlo Dongkamukam ahavar along lasonsi HSDF asong ajakong kepangtangji aphan mate MLA kilik kachedandunji aphan rat pen chingki chethan amei padoponlo. HSDF asong atum tame non MLA kilik kachedandunji aphan HSDF asong japo songjapi atum methang asong apharman meithai kepadoponbom mate armu kesan amei kepadoponbom asonthotsi lapu Nijang Karbi Anglong arlo sitame Rongkhang LAC constituency ameiphu Wilson Terang lapen klemrapet ari sangho atum pen tame methang asong apharman meithai doponbom asonsi thekdunlong. Lasonsi Kopili MAC constituency arlo Deramukam ahavar along tame rat atum pen chingki chethan amei along HSDF asong japo Wilson Terang mei along chetongdunsi HSDF asong akemang aputhak lapen kedo kesung pen ilitum koson abidi pensi kachepajok thekjima aputhak rat amei along lasonsi chingki chethan padoponlo. HSDF asong pen labangso amei kepadopon ahut lethot sitame PS committee sitame sengponthusi PS committee along arpu kedeng atum aphan tame HSDF asong japo Wilson Terang Karbi apoho karvak pen dengponsi HSDF asong apharman kam keklem pameji aphan bidi sore tame pitekanglo. Lapen mei jut-et aphi HSDF asong aphan kekroidun arat atum pen sitame ase kethe pen HSDF long live, Rajen Timung long live, Wilson Terang long live pu kehang taram ponsi mesen pen labangso amei peman ponlonglo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.